Il y a quelques mois, en me baladant, je tombais sur une baraque en ruine au bout de ma rue. Il restait que les fondations. Un peu comme les ruines antiques en Grèce. Perso, moi, c'est un truc qui m'a jamais chamboulé, les ruines antiques en Grèce. Ça, c'était une dinguerie à l'époque. Ah ouais. Mais là, j'ai capté le truc. Je me dis qu'en fait, ça se trouve, là, je suis devant un monument du futur. Une petite baraque en périphérie, comme celle de mes darons, qui serait pris en photo par plein de gens, pour qu'ils voient dans quel genre de bail on vivait. Et donc là, les enfants, voici un habitat humain de classe moyenne il y a 2000 ans. C'est quoi ça, maître? C'est un banc, mon petit Raptor 2.0. Ça servait à s'asseoir dehors pendant plusieurs minutes, plusieurs heures même. Ça aussi, il faisait sans combinaison? Ça aussi. Enfin bref, du coup, il y avait des ruines et un chat. C'est marrant parce que le chat s'était foutu dans un coin de la maison précis, comme si c'était l'endroit où il dormait quand la maison était encore vivante. Comme s'il appartenait plus au lieu qu'aux gens. Je l'ai appelé Jean-Claude, parce que je trouvais ça marrant. Plus le temps est passé, plus je me suis posé devant la baraque cassée quand je traînais, et j'ai un peu observé le chat. Jean-Claude est petit à petit devenu un gros traînard. Il s'est mis à fricoter avec d'autres chats noirs du terrain vague à côté. Le genre qui consomme de l'herbe à chat et qui fait peur au Yorkshire de mamie. Le chef du gang des chats noirs, il est tellement balèze que quand il saute sur le toit en tôle de son QG, on l'entend dans toute la ville. Là où ça devient intéressant, c'est que de l'autre côté des ruines, il y a une maison un peu bourgeoise, et là il y a une famille de chats roux. Au pelage grave soyeux. Les chats roux, ils ont un peu peur des chats noirs. Ils les trouvent un peu trop imprévisibles. C'est grave la famille Flanders en fait. Les chats roux et les chats noirs se croisent parfois, mais il se passe pas grand chose. Ils se fixent et ils se crachent dessus. Je crois que les chats roux des maisons bourgeoises méprisent un peu les chats noirs des terrains vagues. Enfin bref, un soir je rentre, et vous devinerez jamais qui est-ce que je vois dans les bras d'une petite rouquine belle gosse de la haute société des chats. Elle était longue cette phrase. Bah ouais, Jean-Claude le Lossa. On aurait dit un Disney frère, ou un Shakespeare, ou une chronique flinguée, ou une des dizaines d'œufs qui parlent de relations interdites quoi. Ça a pas duré super longtemps. Les rencarts secrets ont dû gaver la rouquine et puis elle avait pas que ça à faire d'attendre Jean-Claude toutes les nuits. Jean-Claude il est vite parti retrouver le orange des réverbères et ses poteaux du terrain vague. Les chats roux et les chats noirs se comprennent pas toujours. Tu préfères te péter contre un âne ou contre deux dauphins? Wesh, l'ancien, lui. Ça dit quoi? T'es mouton. Ah.